Hamuna amang raja. Di ulaonta di bagasan ari na uli, di bagasan ari sadari on di paradaton. Hamu ma hape na gabe tulang ni hela nami. Digoari ma i sijalo piso partogi. Jadi di ombas na uli di bagasan ari sadari on, di naung manjalo adat na gok hami, anggi dolimuna, anak ni Mendopa, hujalo hami do amparasi doli, i ma sinamot na balga i. Ndang tung roha nami molo holong hami palaohon sinamot i. Tung manang na songon dia pe, tongtong do naeng pasahaton nami tu hamuna. Tung songon on pe na boi tarpatupa hami, las ma roha ni badan, las ma nang roha ni angka tondi. Asa tubu ma i songon nidok ni angka na tuatua: Asa bagot do na marhalto, dolok do na marrobean. Horas ma hamu di angka na mangalanshon, hipas ma hami anggi dolimuna di angka na mangalean. Sidok boti ma, pasahat ma. Gabe. Songon i do ampara, asa huboto hami, manang tau hami olo mardalani, molo huta ni amparangku di dia? Molo hami di Huta Godang, Kecamatan Batang Toru, Kabupaten Tapanuli Selatan. Molo singkatna Tapsel, tak pernah selesai. Mauliate ma, on ma hape tandana halak na martutur. Manjalo sinamot do sian bere nami, i ma marhite borunta. I ma tutu. Borumi hape na gabe boru nami. I do. Boru nami na gabe tong helamuna, manang bere nami na gabe helamuna. I ma. Di tingki on hape hita na gabe sisada boru dohot manang gelleng ma hita hape tu amang borunta marga Sihombing tingki on. I do. Gabe ma jala horas. Siboto adat dohot siboto roha, anak ni na mora dohot pahompu ni na bisuk do hape amparangku. Dijalo ho sinamot na balga i, dipekkon ho do hape paboa na sisada boru hami. Sai anggiat ma tong dipasupasu Tuhan Debata ma hita. Molo pe badanta na padaodao dohot hutanta na padaodao, tondinta ma tong marsionggoman. I ma tutu. Laho maniakkon borunta on. Sidok boti ma hami di siala sinamot ni borunta tu ampara niba. Mauliate ma angka doli. Di hata angka pasupasuan i, annon rap pasahathon ma hita tu angka raja ni borunta i. Asa anggiat tu dolok i angka pamoruonta i, jumpangan angka ampapaga na lumomak. Tu toruan i jumpangan angka mual aek na tio. Asa anggiat lam tu tiona angka inuman nasida sogot ni haduan. Tu toropna angka pinompar ni nasida angka si raja na mangboru i. Suang songon i ma nang di angka ianakkonta i. Asa tung taida di angka pangebahan nasida, las roha nasida di na laho angka pasangaphon hita saluhutna angka si raja di angka hulahulana. Tung songon i pe di angka hata na uli na boi tarpatupa hami tu hamuna angka doli nami, las ma roha ni badan, las ma nang roha ni tondimuna. Songon i ma ampara sidoli, tongtong nami ma hamu asa sisada hundulan ma hita. I do, on gabe ma jala horas. Parjolo sahali, ndang na talu mamodai hami tulangmu. Tangihon ma hata ni tulangmu, hami tulangmu silean poda do. So tung na gabe marmeammeam do damang. Molo pistar ho, boi do paingotonmu bapa dohot oma da. Molo pistar ho, i ma labana i pasikolahon ho, i ma dohonon nami. Didok na matua, dangka ni tombak ni sidulang do hatubuan ni renggerengge, manang boru ni ise pe dibuat ho, tong do boru ni tulang. Songon i do ho boru. Na tangkas do dibereng ho, dipasahat bapa dohot oma do sinamotmu, ndang tuhormu da, ndang piga disombot baen jolma. Alai molo sinamotmu las roha nami. Jadi sagodang-godang nanga dipasahat oma paboa na sisada boru hami. Marhitehon i ro dainang tu kerajaan, jala disi, di Sinampang do huta ni amongmu da, jala boan da, molo ndang diboan ho ndang hutandonna, ai ingkon marhitehon ho do, jujur. Oke, jadi marhitehon i ma molo di hami mangkatai ho inang, boru Siburian do ho. Molo di jabu nami da, i ma paboa na boru nami dainang. Jadi so tung gabe sagat ho, ndang adong ubana seperti oma nang tu hami da. Nah, jadi sai anggiat ma didok na matua, poltak ma bulan sian hasundutan, binsar mata ni ari sian habinsaran, di tingki ari-ari na mangihut naeng ro, situbuan anak na pistar ma ho dohot boru Sipujuk Jambulan. Ima tutu. Udutan nami ma, Songon lumobi ma tu hamuna songon ibotongku dohot nang lengku. Lae, tangis situtu do ahu. Alai nang pe tangis marolopolop sebagai tanggung jawab tu gellengna. Marhite i dohononku ma, nangkaning na mangihut gabe poda dohot natur dohot sipasupasu ni lengku. Sahat Solo, sahat tu bontean Tigaras. Leleng ma laengku dohot ibotongku mangolu jala horas-horas. Emma tutu. Hupatolu hali, hupadua hali. Partua parlinggoman ni siborok. Debata do na martua, luhutna ma hita na marhulahula boru diparorot. Emma tutu. Harbangan do dalan tu huta, balatuk do dalan tu jabu. Dung singkop annon ulaonta sian angka hata raja di saluhutna ampu hamu denggan martonga ni jabu. Emma tutu. Songon i ma hata na uli, hata na denggan tu hita ma, bereng singkat padat ma ahu, alani waktu hamu pe dao, hami pe dao. Jadi on pe, ba, ho ma manjalo tortorta ampara sidung. Mauliate ma amang parmusik nami. Baen hamu ma jolo gondang di angka na masijalangan i. Ala nunga pajumpang hami di angka na marhahamaranggi, i ma marhite sian tulang ni hela nami on, angka doli nami, manang na gabe marbapa ma boru nami on, gabe sisada anak sisada boru ma hami, sisada pangoloion tu boru nami, boru Mandopak. Molo dung dapot sahat nasida tu tonga ni jabu ni Siburian, dohonon nami ma i gabe boru Siburian. Ia molo tu angka tingki ari na mangihut, na pangintubu ma hami, anak ni Siburian ma na gabe painundun. Songon i ma sidok boti, asa tangkas hami masijalangan di angka ulaon las ni roha. Baen ma gondang hasian i.